Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Buzzgram. Dzisiaj rzucimy sobie okiem na pierwszą konsolową i PC-tową grę od Sunhead Games, małego studia z Tajwanu i wydaną przez studio Humble Games. Zapraszam. I sprawdzamy, czy zagrać warto. Sprawdzamy, czy zagrać warto. W karto. Karto wyszło pod koniec zeszłego roku, ale do mojej wishlisty dodałem go dopiero jakoś w kwietniu chyba. Czy w maju? Nieważne zresztą, w każdym razie akurat wjechała letnia promocja i Karto na niej było, więc postanowiłem skorzystać. Bo czemu nie? Nasza przygoda zaczyna się na statku powietrznym, kiedy to mała Karto wraz ze swoją babcią przemierzają przez tworza, a babcia pokazuje wnuczce, na czym polega bycie kartografem. Że przesunięcie kawałka mapy na statku przesuwa ląd w rzeczywistości. Nasza mała bohaterka próbuje więc swoich sił, łącząc kawałek mapy zawierający obrazek statku z obrazem burzy. No i ciekawe, co takiego się stanie. Tak jest. Nieszczęście. Dziecko spada ze statku i po jakimś czasie budzi się na plaży. Babci nie ma, statku nie ma. Co robić? Dzielna nasza dziewucha wyrusza więc na poszukiwanie babuni. A po drodze spotyka całą menażerię dziwnych i barwnych postaci. I tak wygląda właśnie zarys naszej przygody. Szybko zwiedzając kawałek lądu, na którym się znaleźliśmy, znajdujemy mapę. A zaraz później kolejny kawałek mapy, który możemy obracać, aby odpowiednio dopasować go do już posiadanych kawałków. Wszystko musi się zgadzać. Łąka do łąki, las do lasu, droga do drogi i tak dalej. Przypomina to bardzo grę planszową Carcassonne i całkiem słusznie, bo tym inspirował się twórca gry. I w zasadzie na tym mechanizmie opiera się cała rozgrywka. Nawet rozwiązywanie zagadek z odnajdywaniem różnych rzeczy. A to znalezienie kwiatka czy dwóch, a to zaginionej owcy, a to znowu pomagamy odnaleźć zgubionemu wyspiarzowi drogę do jego chaty. Mechanika jest bardzo dużym plusem. Do tej pory nie spotkałem się z czymś takim w żadnej grze komputerowej czy konsolowej i jest to powiew świeżości w rozgrywce elektronicznej. W tym momencie chciałbym także zaznaczyć, że pojawia się problem na szczeblu lokalnym. Wiele z otrzymywanych przez nas zadań to zagadki dawane nam przez mieszkańców odwiedzanych przez nas wysp, więc trzeba czytać dialogi z postaciami. I niestety, ale dialogi są po angielsku. Gra nie posiada niestety polskiej wersji językowej, co może dla niektórych stanowić problem nie do przejścia i od razu zdyskwalifikuje Karto w przedbiegach. Ale jeżeli znacie angielski, nawet w stopniu podstawowym, to nie powinniście mieć problemu ze zrozumieniem rozmów i zadań. A zadania nie zawsze są tak oczywiste, jakby się mogło wydawać. Czasem trzeba pokombinować trochę bardziej. O, i tu będzie spoiler, więc jeśli żadnego nie chcecie, to polecam przewinąć. Na ekranie wyświetlany będzie napis na czas trwania spoilera, a w opisie podam wam znacznik czasowy, kiedy spoiler się kończy. Ok? No, to walę spoilerem. Mamy na przykład poszukać owcy pośrodku krzaczorów. No to biorę 4 kawałki mapy i ustawiam je tak, żeby wszystkie krzaki do siebie przylegały i nic. Myślę sobie, kurde, powinno zadziałać. Kombinowałem i w końcu zrobiłem tak. Ułożyłem kafle w ten sposób, by jeden był u góry, drugi po lewej, trzeci po prawej, a czwarty na dole, wszystkie skierowane krzakami do środka. A pole na środku pozostało puste. I w tym momencie, gdy tak ułożyłem kwadraty, to magicznie pojawił się klocek środkowy z szukaną przeze mnie lokacją.
I muszę powiedzieć, że ten element wprowadza kolejne urozmaicenie do mechaniki, co nie pozwoli wam zbyt szybko znudzić się tym tytułem. Jest jeszcze kilka innych takich udziwnień i wariantów, ale nie będę wam psuł zabawy. Jeżeli chodzi o oprawę audiowizualną, to jest świetnie. Karto wygląda jak książka dla dzieci. W całości ręcznie rysowane tła, elementy krajobrazu i postacie prezentują się bardzo ładnie, a dobór palety kolorów nie razi w oczy i jest bardzo przyjemny. Każda wyspa, na którą poniesie naszą małą bohaterkę, jest różna, z tylko sobie specyficznym środowiskiem. A to łąka, a to las, pustynia, czy nawet wulkan. Także napotkane przez nas postaci są zarazem bardzo sympatyczne i dziwne. I w zasadzie nie da się ich nie lubić. A każde z wyspiarskich plemion ma swoją unikatową kulturę i tradycje. Naprawdę, twórcy przyłożyli się bardzo, by nadać stworzonemu przez siebie uniwersum głębię i udało się to znakomicie. Czuć to także w dialogach i opisach przedmiotów. Są one bardzo naturalne, pełne wdzięku i zdarza się, że pojawi się jakiś daddy joke tu i ówdzie. Niejednokrotnie na mojej twarzy pojawił się uśmiech podczas grania. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że śmiało możecie do grania zaprosić swoje dziecko i cieszyć się przygodami Karto wspólnie, pomagając jej znaleźć drogę do domu. I czytając na głos dialogi i opisy. Serio, bywają naprawdę zabawne. Ścieżka dźwiękowa pasuje bardzo dobrze nastrojem do całości. W zasadzie niewiele więcej mogę o niej powiedzieć. Powiem jednak, że nie męczy ucha, a zdarzyło mi się też nucić fragmenty podczas grania. Historia Karto jest historią uniwersalną, mówiącą o przyjaźni i rodzinie, a także o znajdowaniu własnej drogi w życiu i pokonywaniu przeciwności losu. Jest historią, która wraz z unikatową mechaniką, ciekawymi zagadkami, ze świetną oprawą graficzną i akompaniamencie przyjemnej ścieżki dźwiękowej tworzy niezapomniane doświadczenie, pełne śmiechu i wzruszeń i niczym interaktywna książka dla dzieci wciąga nas w swój bogaty i kolorowy świat. Okej, przyszedł czas na werdykt. Czy mogę tę grę polecić? Bez zająknięcia powiem tak. Nie znalazłem w tej grze nic, do czego mógłbym się przyczepić. Naprawdę. I nawet to, że według twórców grę da się ukończyć w ciągu 5-7 godzin, przemawia na korzyść tego tytułu. Chociaż w momencie robienia tego materiału mam już 7 godzin i 20 minut, a do zakończenia brakuje mi jeszcze chyba 2 rozdziałów. Cóż zrobić, zagadki mogą sprawić czasem mały kłopot, ale nie są nierozwiązywalne. Także tak, Karto dostaje ode mnie jeszcze niewymyśloną odznakę bardzo dobrej gry. Świetnie się na niej bawię i po ukończeniu planuję zagrać drugi raz, żeby znaleźć wszystko co pominąłem. Wiadomo, żeby zdobyć platynę. Karto to naprawdę gra warta waszej uwagi. Polecam. I tym optymistycznym akcentem zakończymy na dzisiaj. Ja się już z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć! Moment. Wymyśliłem. Bardzo dobra gra dostanie plastera. Plastera miodu. O, to jest to. Plaster miodu dla Karto. Cyk. No, to teraz cześć.